Look at the view, guys. Etu ase Brahmaputra nodi. Eman dangor ase, sai sai. Aru ephale ase kheti pura. Poila te dukan sob bosti dekhi ase, etu ghor thaka nishina. Hoile bi Brahmaputra bangai dina sob yate ahi. Desert nishina hoye. Etu para tu par tak manu dikhi ase, aru tate etu khan tu ki bole, kheti khan ase. Etu phale, etu khan thaka nishina, tate phale. Aru etu nishina, yate aru tinta ase. Etu next te jaise koile, aru alag Assam side te hobo etu. Sob makai kheti ase de. Ekdum bhal bhal olai na ase na. Nodi. Manu khan mas dhori ase. Mas maribole ahisile Brahmaputra la nodi te. Bolchi bhangi jaise. Upai nai. Bolchi bhangi jaise, upai nai. Ektai bolchi loina ahisile, to bhangi jaise. Ghor jai jabo. Kali porsu nai ahibo, yate mas dhoribole try kuribo. Etu bosti life, man. Chakli. Aru sai phale sob kheti log pabo de. Tomato kheti, mokoi kheti, baigon kheti, marcha kheti. Ki ki ase moi apni ke sob olop olop dikhai dikhai na jabo de. Moikhan la Assam Brahmaputra side te manu khan sob kheti kurina ena bohi ase. Ephale side la mokoi sai tan hoi jaise. Aru etu opor la matha khan thaka toh etu kati kena kiba ke khilai dise etu ki koi, guru khan ke, guru saguli bishi khan ke na etu khan khilai di. Ephale side la bi dikhi ase. Aru ekta season la toh, ekta la toh age te kheti kurina ase. Philo. Kunda matu na to. Dorkar ga. Morcha kheti ase. Dawai bi lagai ase manu kheti te. Kheti sai toh eman sundor olai na ase. Morcha toh bhorta bhorta ase. Etu karne Assam phale la, Assam la saman kile bishi sosta ase koile, ephale toh available ase de. Khotom bi nahoi chingi na. Etu toh broccoli, aru etu toh ki ase moi naam bi najane, gourd na ki koi. Gourd. Ya, etu la naam bhal para najane moi English para toh. Hoile Hindi para toh gourd, gourd koi naki? Enika ase. Aru phale bi kiba kheti ase, cabbage laga. Yate phale ena ase. Aru etu bi ekta chutu cabbage kheti ase, hoile kina grow kuri ase etu dikhai dibo apni ke. Hey. Ekdum fresh, fresh ase de. Aru mokoi kheti toh. Every corner toh mokoi kheti dikhibo apni toh. Khotom hi nahobo mokoi kheti sai sai na. Bolchi maro ja toh sabi toh, bolchi chingi jaise. Toh choto moto vlog ekta banai dibo koina. Aru moi khan la bosti side kineka ase dekhai dibo koina apni khan ke. Chala, enika ase. Moi etia bhabna kuri ase, bike ke loina ahile bhal thakise naki? Hoile bi, moi la ghor para eman dur nohoi koise, aro kheti area ase koise, moi bhabna toh rasta toh eman bhal nathakibo naki, toh paidal hi jai jabo koina. Ahisile rasta toh eman bhal hi ase, aro everywhere kheti, kheti ase. Paidal mari marna pasina ola ase etia toh. Upai nai. Oh, mokoi kheti. Marcha sabse highest ase naki? Uff. Tomato garden. Brinjal. This all are brinjal. Brinjal la kheti ase tate. Hoile sob olai loise naki. Ena round brinjal ase. Round wala. Birds toh Assam te highest birds thakibo de. Every corner birds. Birds karne morning te alarm lagabole kam nai. Birds pra nin toh eni bhangi jai. Pani girise kali rati toh, rasta bi biya hoina ase. Fresh. Ena matha toh kati dise koile toh etu bitor la guti khan toh phat suki jai toh. Etu para takhan etu matha toh sob kati de. Aro ena matha toh guru ke aro chagili nohoile busi khan ke khilai de. Aro nohoile toh etu ghas full thakise koile toh phat napake toh na. Etu para etu kati de. Toh benefit ase etu sabi. Ifale bi tomato la kheti aro. Aro moi la bosti toh ufale punchibole ase. Tate bamboo bagan dikhi ase na nai? Yes, tate phale ase. Birai birai na toh halat hi kharab hoi jai ase moi. Bera ase bishi de. Hoile ena berabole bi lage experience na. Aro moi dikhabo, etu ekta toh moi ekta nodi te jaise na mas dhoribole. Etu aro ekta nodi ase, hoile bi etu suki jaise toh. Uphale toh olop pani ase. Hey, etu dikhi ase na, etu nodi thakise. Hoile suki jaise, tate phale olop olop pani ase na. Dikhi ase na pani na. Manu khan mas bi dhori ase. Enika ase. Aro buffalo. Dikhi ase. Buffalo la tu gari ase. Etu para etu la saman khan sob etu khan para loi toh. Etu khan para aro tractor khan para na loi jai. Wow. Lamba ase. Chala, etu la vlog toh etu para khatam kori dibo. Aro moi etu video Nagamese para banai dise. मैं ये वीडियो नागामीज से बना दिया क्योंकि मैं नागामीज में एक्सपर्ट हूँ और हिंदी में थोड़ा वीक है, इसीलिए ना मैं नेक्स्ट टाइम और हिंदी से बनाना कोशिश करूँगा। ये मेरा नागामीज वाला, ऐसे भी सब लोग को नागामीज मालूम ही है। चलो देखते हैं अगले व्लॉग में।